Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden beğeni ve yorumlarınızı eksik etmediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim diyorum ve bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde hatırlar mısınız, sizlere son videomda Hollanda Başbakanı Mark Rutte Türkiye'ye NATO Genel Sekreterliği için bir ikna ziyaretinde bulunacak demiştim. Ziyaret sonrasında Türkiye'nin vereceği karar, acaba Türkiye Mark Rutte'u destekleyecek mi, desteklemeyecek mi merak edilirken bugün sabah saatlerinde Hollanda basınında önemli bir iddia ortaya çıktı. İlk konu başlığımızda bu iddiaya uzanacağız. Detaylar şu an sizlerle. NATO Genel Sekreterliği için adaylığını koyan Hollanda Başbakanı Mark Rutte geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirmişti. Daha önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı arayarak NATO adaylığı için destek isteyen Rutte bu kez yüz yüze destek talebini yinelemişti. Bugün sabah saatlerinde ise Hollanda Haber Ajansı yapmış olduğu haberinde Türkiye'nin NATO Genel Sekreteri adayı olan Hollanda Başbakanı Mark Rutte'u destekleyeceğini ilettiğini duyurdu. Böylelikle Rutte oy birliğine bir adım daha yaklaşmış oldu. Mark Rutte, ABD, Birleşik Krallık, Fransa ve Almanya gibi birçok ülkenin desteğini almıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ortak basın toplantısında NATO'nun Avrupa Atlantik güvenliğinin sağlanmasındaki asli konumunun korunmasına öncelik vermesini beklediğini vurgulamış ve müttefikler arasındaki savunma sanayi alanındaki yaptırım, kısıtlama ve engellemelerin ortadan kaldırılmasında tıpkı Sayın Stoltenberg gibi yoğun ve güçlü çaba sarf etmesi şarttır diye açıklamalarını sonlandırmıştı Cumhurbaşkanımız. İlk olarak Türkiye'nin NATO'dan birinci beklentisi şu: öncelikle arkadaş, sen savunma sanayi yaptırımlarını bir kaldıracaksın. Nerede görülmüş gerçekten de böyle bir şey yok. Yani sözde dünyada bir savaş çıksa biz müttefiyiz diye geziyoruz tüm NATO ülkeleriyle. Ben yine bu yalana inanmıyorum ama sözde öyle kıymetli dostlar. Müttefikler birbirine savunma sanayi alanında yaptırım uygular mı? Bu zaten başlı başına bir komediydi. Büyük ihtimalle Mark Rutte'dan Almanya bir baskı yapması istendi Türk diplomatlar tarafından. Bileceğiniz üzere Türkiye ve Almanya NATO müttefiki, ama ne gariptir ki müttefiğimiz bize Eurofighter vermekten aciz. Türkiye'nin Eurofighter talebine Cumhurbaşkanı nezdinde bir görüşme gerçekleşmesine rağmen halen Almanya'dan bir onay çıkmamıştı. Son videoda demiştim ya, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ne yakışır NATO Genel Sekreterliğine. Var bir hayalimiz. Gerçekten de yörüklerin yiğidi Mevlüt Çavuşoğlu çok yakışırdı. Kim bilir, belki önümüzdeki zamanlarda Türk bir genel sekreterde görürüz NATO'da. Bakalım hayırlısı diyorum ve akabinde kıymetli dostlar, bugünkü ikinci konu başlığımıza geldiğimizde hep birlikte bir Yunan basınına gideceğiz. Yunan basınından Pentapostragma ne diyor biliyor musunuz? Biz Türklere karşı ABD'den F-35 aldık. Türklere F-16 vermeyi, bize de F-35 vermeyi kabul etti Amerikalılar. Ama bir sorunumuz var. O sorun ise Türklerin Ruslardan almış olduğu S-400 sistemleri F-35'leri görebiliyor. S-400 radarları F-35'leri fark ediyor diye bir ağlayış içerisindeydi Yunanlılar. Komedi ifadeler mevcut haberde. Detaylar şu an sizlerle. Yunan basınından Pentapostragma aynen şu başlığı atmıştı haberine. Yunan F-35'leri Türklerin S-400'leri için görünmez olmayacak. Türk S-400'ler Yunan F-35'lerini takip edebilecek. İşte bu her şeyi değiştirir diye başlık atmıştı haberine. Haberin detaylarını aynen Yunan basınında olduğu şekliyle sizlere aktaracağım. ABD medyası Washington Post'ta yayınlanan bir rapora göre uzmanlar Rus uçak savar sistemi S-400'ün düşük radar izi olan savaş uçaklarını tespit etme yeteneğini kabul ediyor. Aynı uzmanlar ABD'nin F-35'lerinin S-400'lerin yakınında uçurulmaması için büyük çaba sarf ettiğini de vurguluyor. Ünlü savunma sitesi Eurasian Times'ta konuşan savunma sanayi analisti Patricia Marins, F-35 savaş uçağı ile Rusya'nın S-400 hava savunma sisteminin karşılaştırılması konusunda sadece Türkler ilgili testleri yaptı ve sonuçları biliyor. Türk raporlarına göre S-400 F-16'ların yanı sıra F-35 ve F-22'leri de tespit edebiliyor. Ancak bunu yalnızca Türkler doğrayabilir diye önemli bir ifade kullanmıştı. Haberin devamında Batı medyası yıllardır Rus medyalarındaki bu tür haberlere abartı veya propaganda diyerek itiraz etse de ünlü The Washington Post'un yeni bir raporu S-400'ün yeteneklerinin sistemin görünmezlik teknolojisiyle başa çıkmasına izin verdiğini söylüyor. Yaşanan bu gelişmeler Ankara'nın Moskova'dan satın aldığı S-400 sistemlerinin Ege ve Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın F-35 hayalet savaş uçaklarını hedef almasına yardımcı olacağı konusunda iyimser olduğu anlamına geliyor. Ancak uluslararası sahnede görüşler bölünmüş durumda diye Yunan basını haberini sonlandırmıştı. Yunanistan Savunma Bakanı
bizim densiz Dendias bu haberi görüp de 2 milyar dolarlık bir savunma sanayi bütçesini bugün çıkarttı. Belki de bu haberi gördü Dendias. Kıymetli dostlar, şunu söylemek isterim. Analizde de şundan bahsedilmekteydi. S-400'lerin yakınında F-35 uçurulmamasına özellikle dikkat ediliyor. Bana soracak olursanız zaten Ukrayna savaş sahasında F-35 ile S-400, en azından S-400 radarları F-35 ile çoktan karşılaştı. Yani Ruslar F-35'e ulaştı mı ulaşmadı mı onu kendi işlerinde biliyorlar. Amerikalılar bu durumdan bence bir haber. Şimdi şuna da geldi mevzu. Kıymetli dostlar, acaba ne dersiniz? Bizim elimizde S-400 sistemleri var ya, ABD'liler de olabildiğince S-400'lere yakın uçmamasını istiyor ya F-35 savaş uçaklarının. Yunanlılar, bizim komşular S-400 sistemine sahip Türkiye'ye karşın F-35'leri bu kadar rahat uçurabilir mi? Şimdi bir de öyle bir seçenek de var. Amerikalılar 2 gün sonra Yunanlılara çıkıp da şunu diyebilir mi? Arkadaş, Türklerin elindeki S-400'ün işte bizim F-35 bilgilerini çalmasından şüphe ettiğimizden dolayı işte şuralarda uçabilirsin. Düşünsenize, Yunanistan paso böyle Avrupa kıyılarında F-35 gezdiriyormuş. Hemen böyle Türk sınırına girdiği anda oraya girmesi artık bilgisayar üzerinden kontrol ediliyor ya şimdi malumunuz F-35. Hemen düşünsenize, ABD'deki artık kontrol istasyonundan bir bakıyor Yunanlar, ulan uçak terse gidiyor, Türkiye'ye doğru gitmiyor falan. Gerçekten de ne şok olurlar. İşin şakası bir yana ama kıymetli dostlar, Yunanlıların şu an tek sığınmış olduğu liman F-35. Çünkü milli muharip uçak Kaan konusunda onlar sadece izlemekle yetiniyorlar. Bu vakte kadar Türkler şunu yaptığından dolayı işte özellikle ABD bunu vermeyecek tarzında birçok haber yapıyorlardı. Ama şimdi ben sizlere sormak istiyorum. Hangi baba yiğit bizlere milli muharip uçak Kaan'ın ulaşımına engel olabilir? Hangi ülkeden izin alacağız milli muharip uçak Kaan'a sahip olmak için? Allah'ın izniyle hiçbir ülkeden izne gerek kalmayacak. Bundan dolayıdır ki Yunanlılar başka ülkelerden izin bekleye dursunlar. Bizim dengimiz bile değiller ama Türkiye her koşulda kendisini savunmaya kendisi gayret etmekte. Bugünkü 3. konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel yorumladım. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde mesela ilk olarak bir hatırlar mısınız? Geçtiğimiz günlerde Türk-Rus ortak gözlemevi Adam'da 2. Karabağ Harekatı sonrasında kurulan gözlemevi faaliyetlerini sonlandırmıştı. Resmi açıklamada geldi Milli Savunma Bakanlığımızdan. Tabi askerlerimizin pozisyonuna ilişkin bir bilgi yoktu ama sonlandı faaliyetler dedi. Kıymetli dostlar, aslında buraya kadar her şey normalken benim paylaşılan fotoğraflarda o son gün tören yapıldı ya, bir şey dikkatimi çekmişti. İsterseniz o benim dikkatimi çeken görsel bir karşımıza gelsin. Bileceğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Azerbaycan Ağdam'daki Türk-Rus ortak merkezi en son artık faaliyetlerini sonlandırdığını bir törenle duyurmuştu. Kıymetli dostlar, bu tören esnasında işte Rus komutanlar, Türk komutanlar, Azerbaycanlı generaller hepsi bir arada artık kendi ülkeleri adına teşekkürler ederken şu arka plandaki şey bilmiyorum sizin dikkatinizi çekti mi ama benim oldukça dikkatimi çekti. Şu görmüş olduğunuz kırmızı simge en çok kimi rahatsız etti bu vakte kadar? Tahminleriniz doğru, Ruslara oldukça derin manalar içeren bir mesajdı. Çünkü dediğim gibi uluslararası literatürde yani sadece tek insan hava aracı Bayraktar mı değil, başka bir şekilde insan hava aracı temsili resmi koyulabilirdi. Ama görmüş olacağınız üzere Bayraktar TB2 resmen Rusların gözünün içerisine sokulmuştu. Hazır Azerbaycan Karabağ bölgesine değinmişken Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın dikkat çekici bir ifadesi oldu geçtiğimiz günlerde. Paşinyan dedi ki, bugün yolda bir fırına uğradık ve vatandaşlarımızdan biri bana 4 köyü neden Azerbaycan'a verdiğimizi sordu. Ben de gerçek haritalarımızda Ermenistan'da hiçbir zaman böyle köylerin bulunmadığını ona söyledim diye Paşinyan dikkat çekici bir ifade kullanmıştı. İsrail'e gidelim mi? İsrail'de çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. İsrailli bakanların kazalarına bir yenisi daha eklendi. Son olarak da bugün İsrail Savaş Kabinesi bakanlarından muhalif Benny Gantz bisiklet sürerken düşüp ayağını kırdı ve hastaneye kaldırıldı. Geçtiğimiz günlerde hem aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir hem de Eğitim Bakanı Haim Biton araçlarıyla trafik kazasına karışmış. Ben Gvir'in 3 kaburgası çatlamış. Biton'un ise babası ağır yaralanmıştı. İçinizden geçen şeyler benim de aklımdan geçti. Onu belirteyim. Şimdi burada hemen böyle videoya bir engel kısıtlama koyuyorlar ben içimden geçenleri söylersem. Hemen devamında ABD Kazakistan'dan 81 adet Sovyet döneminden kalma savaş uçağını satın aldı. Evet, yanlış duymadınız. Uçakların
Ukrayna'ya gönderileceği tahmin edilmekteymiş. Rusya'ya karşı Rus savaş uçakları kullanılacak ama uçakların uçabilir durumda olmadığı belirtiliyor. Genellikle yedek parça ve sahte hedef oluyor ya havalimanlarında. Onun için kullanılacağı belirtilmekteydi. Rusya ile Kazakistan arası belki bu mevzudan dolayı açılabilir. İçimden de inşallah dedim, Rusya ile Kazakistan arası açılırsa Türkiye ile yakınlaşma daha kolay olur. İran'ın dini lideri Hamaney, Azerbaycanlı bir kitapçıya neden Azerbaycan Türkçesi yerine Türkiye Türkçesi kullandığını sormuştu. Ben sesimi birazcık kısayım. Hamaney'in sesini dinleyelim. Cümleler Türkiye lehcesidir. Niye? Men demez de ben o günden inandım ki. Men niye yazmış? Huruf iyi olur da, Bakı hökmündə iyi olur. Ben de Təbriz deyirəm, demir men. Özür dilerim. Hamaney'in babası bir Tebriz Türküydü. Azerbaycan kökenli ve kendisinin de iyi bir derecede Türkçe bildiği belirtilmekte. Hürjet'ten çok güzel haberler geliyor. Bugün TUSAŞ paylaşmış olduğu X videosunda Hürjet'in agresif manevralar yaparkenki hallerini paylaşmıştı. Hürjet gelecekte Türk Yıldızları gösteri ekibinin uçağı olarak manevra performansını tüm dünyada ve şehirlerimizde sergileyecekti. 7,2 G yüksek manevra test görüntüleri, yani oldukça sağlam bir G kuvveti ama maşallah yani Hürjet şıkır şıkır testleri atlattı. Allah'ım nazarlardan esirgesin. İnşallah bir an önce Türk Yıldızlarındaki F5'lerin yerine Hürjetlerimiz alacak. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu ederseniz. Ne diyelim o zaman? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.